Novel coronavirus joini Karbi Anglong pen angtan kacang datam Karbi arada tum kisung. Corona ke sopen kacepat jog Japan minar ke pabaha hithi kulat kanghap. Ahok pet along le ahem phu phansi compensation ki PJ phan kachuning ri. Kardom pinya da berta long pen nili sami jilhan sepi non bertang ton pen arjik tha pirthe kangdang phlop ka phere me abor ki thor novel coronavirus joini Karnataka Bengaluru arong supiarlo prekja madima long ka chongda don Karbi bang phu bang phiatum kisung ke phonang aputhak Bengaluru Karbi society ahin pen CM tuliram rong hang kerab don Japan kachuning ri pirthe kangdang phlop ka phere me coronavirus abor ki thor pen ajok Karbi Anglong pen angtan Karnataka Bengaluru along ka chongda don Karbi bang phu bang phiatum kisung ka chechak nang boma joini kedam tang thereponi phai engkoi arni Bengaluru Karbi society amai phu scaling tiso patir piponsi along humri dam pen kiduk kisung ke pholam chithan chimum dam novel coronavirus mate COVID-19 penajok Karnataka Bangalore arong supiarlo IT sector companies hotels industrial restaurants school college university commercial shopping malls theater lapen party halls hai inkirpon laplo lahaya companies along penang an Karbi abang phubang phiatum ka chongdat dun do bonda non alang litum hemle chebang jita tangka mahakaduri penajok penang an akisung katora angbong pensi chechak nang bomlo Ardom nilimen ke komolaing tipi nilirong ke kajironga silimkhwa lasi non la dak Karnataka Bangalore nilitum dak sido नीली के बेंगलोर सिदो बेंगलोर नीली के दो दिन मारधाली लसी नॉन कोरोना वायरस पु लसो काचे थांजो माने इंग्लुम्पिक लो लसी नॉन नीली तुमके लसी नीली चुनिंग्री अलाम के लापुलो कार्बी आंगलोंग की दो के थे के दिंग्स तुम stame नीली तुम फान असब ओपन के राबावर साई kilongja fansi chuning rilo asinili Karbi Anglong along KAC ahin pen ake hai CM tuluram rong hang sarafan nili chuning rilo lasi ning aklong pen salang li fan chuning rilo nili tumo fan kerap asap o avar sai kilongja fansi nili chuning rilo La sealang lituma phan Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CM tuliram rong hang ahin pen kerab dunjia phansi BKS kachoning ripa dupon lopusi BKS amai phu stelin tiso ahin pen Karbi Anglong life aphan birta nang pale Kardom nili Bangalore Karbi society amayang phu nilimen ke stelin tiso pulo nili tum lapsan si nili tum aphan birta nang ke pia teng pen nili tum lapsan si Karbi akhai tum ladak kam ka chungdat pen kido penangan akiduk akisung alang litum aphan kachini kang tung si banglo alang litum birta nang pia teng pen sini litum alang litum hale arjuponang jate alang litum kopi pia akisung ma ladak kido ono hot la pen ke la coronavirus pu ajok penangan company ladak bon pilablo inkir pilablo lasi alang litum pen non ko ana ke duk akisung ma litum arjuponang abdak kido bomadin ke penana kisung do la bangso किसो कोरोना वायरस अजोइने बोहाले चिराबजी kita में चिराब थे बादा किचु की जो नहीं पेन kita में तंका महा कदोरे जोनी पेन अने किसुम दोला अभी रुपेलो kita में निरी तुम नॉन निंगी थे बम के पु हा रंग पेन करबेंगलोंग मते केएससी कचरी पन तुलिराम सारा के हाय बा अलंगली एमपी के हाय फॉरेंसिंग सारा kita में अलंगली तुम tingrum pet pen non dak Bangalore kang along ke do Karbi arada tumpan non la pusan ki sungut nang cerap dun thega sonte busi ningma thalo la pen niri tum ahin pen kachuning ri alam thega la pulo non la pusan ki sung ahut nang cerap dun thekpo busi niri tum ahin pen ke chuning ri lo akara pachang ji bangla sono da pen ki damji कितम जी अपन से तमे नंग को लापेन के लद्दाख नॉन जैसेमेट पेट के किचुन फन से तमे सबक नंगराब दुनते पुसन से निंगथेला
Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat Building along non malong kachi thangplop coronavirus aputhak mai padu. Kachingba along Karbi Anglong angkang arlo along kaphere mime coronavirus ake sopen rada phan kachi pajok bonje phan chingki chethan padu. Pini pen Karbi Anglong arlo ke doan ke dam ke bang abas lapen jongjong agari anta chilenglong lelu. Kachileng ji laki tong sekot agari lapen sorkar saipu agari ansi chilenglong chotpo. Karbi Anglong arlo ke do hithi kula pendanglok hormukang tonangkro hithi roipen ke chokula do anta there ni phai thongke pra ise arni an ke inger ponet popusi Karbi Anglong Autonomous Council CM ronghang pen pangdakpon bangso puthak arsik jit pen asai ke deng ponjia phan lapen ajaki dinglen pen ke do ke thakelang chari ponjia phan District Administration aphan hukum pipon bangso ke sopen kachipajok ponji aphan se ke langasai hemalong kapang thirnangji medical abitung lapen District Administration ahin pen donwari along nangkilut do an aphan katar lebdon awarsai deng ponangpo Karbi Anglong arat do an atum sitami kinang sodasa ave pulote mithanga hemalong kachido wedji aphanta Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ronghang aphan pen kachuningri padopon bangso kachingba along Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ronghang kacharipon amay along MP Horen Singh DC Mukul Kumar Saikia EM Khonsing Rongpi Joint Director Health Service Dipu Dr. Kareng Rongpi Pi Pendanglok Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen MSC Pendanglok Secretary Satum Kachitongdun labang somay along non malom kangdangbom coronavirus ake sopen kupuson pensi kachepajok pon thekjima bangso puthak arsik jitpen chingbai pon News Desk Report Karbi Anglong Live Isipen adera longkang dangbom kaphere meme COVID-19 ake sopen kachingrai pontek jia phanpura KSA Dilai Head Branch pencherok tokasai kedeng Dilai angkang arlo along kedamtang there ni phai ingkoi arni pen Dilai State Dispensary ahin pen pater pipon si ahem along dam pen corona ke sopen kachepajok ponjia phan kithan kimum pando pondet pen there ni phai ingkoi rake thomar ni lethata Dilai KSA lapen Dilai Medical Saipu Gotam Rongpi MPW cherap chitosi Upper Hatoka lapen 10 mile along riangkang along coronavirus ake so ke long ke cheng lapen bangso ke sopen kachepajok ponji abidi than pachini pon Akaprek along rialong ke do dampen hem kache banga tumaphan ok prana satlang en ponangji bangso cherok tok asai ke deng along ke SMI phu Abirta timu chunbang waisong terang atumpen Jasemet RDP pon Borjan MSC constituency kaparlo manja pen Dilai pen Balijan Chotoleng region Karanggaon Khatkhati Gotam Bastia dim rong along le 4 line sa towar pi kasalam je amen pen penang muniratum ke do along le parlo pansi non towar kasalam je phan saita deng bomlo la solar long le ahem phu atuma phan patta ke do atuma phan anke compensation mate long le alar tangka pisi ladak pen pacheterek toilo Lason thak si penang abang phu bang phiatum ke laso tangka chirung si chiterek bomno sitapini nilitum berta ke long pen Chotoleng region number 1 adim long ka homri damahut inut karlitang amor rong piachar kasang teron pi alang litum chirinar kebra ka thake thamra losak reke tham along ledo lapen alang litum patta number 60 dak number 174/32 henlo sita non alang litum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Revenue asai hempen ahok pet along le ahem phu aphan siding pipelang Ladak kedamtang aningkan pen labangso Chotoleng region along 4 line atwar selamji pu pen penang an munir tumalong li dak parlo lo aso ke parlo teng pen penang atum ke non tangka tame chelong lo la pe penang tum chelong lela asong thang si pini ni tum birta ke long pen ilia ko puthot ni tum dak na humri lo inu ladak kasang teron pi pu alang li chor amen ke karlitang omorong pi pu lo alang li abang avelo Lasi alang litum abang non labang so long le ahem phu pusi jipu. Lasi alang litum ladak labang so long le ahem phu wai pitch tame alang litum phan dak revenue office pen tangka ki PG phan khindelu. Lasi ahok per alam ka chini phan si non litum ladak na homri lo. Rong pi hemasor phan apong ke ther ki hapta padolo sita patoite alang litum chi homri dam bom lapen non ta alang litum hada ke dojia phansi chisek bom puta pachini dun lasi rong pi hemasor along leachor kasang teron pi atum hemisi pen kachingri pon ke kiduk det lapen ki songa hot Karbi Anglong Autonomous Council Revenue EM
Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat ARO SK Mondol atum aphan anta ahok pet along le ahem phan compensation ki pipajir ponche phansi chuning ripado dak nili tum arjulong lo nangli tum along le dupu kolo nangli tum along le ke ladak hello labang sot along le long nangli tum mafana four line atwar parlupon ma Palupon lah si bukan ini tak keplain tu pon tuan tak kuasa long le dan lah si tapi posilong le dan mapi lah so tari cepat sini tinggi nangli tum ante nangli tum along le pulon ladak nangli tum patta nomor dak nomor nangli tum ning do ma kata nombor do paklangi ma malong so la ke nangli tum patta lo di oh lah ini tu kata lo la pe nangli tum khajana da pibob lapson ma khajana ti tang ko lo bela non bang nangli ko pilo ke puji ke la bangso along le ke nangli tum mithang along le la pen nangli tum mithang ke doan do nangli tum do ke chilong nang puji ma pilo puji ke cilong nang kat dak nili tum thek long ke nangli tum along le pangrum pet ko an do po ha chiri ner kep kotha ke thomra 13 lusa di apata nomor ke 60 Exonia la pen dak nomor ke 74/32 lain lobo age koma nagalo la dak non la tum nangli tum han ang kham khe dum ko amen ko pula amen ke ini dah ha ko agi ti tu lo ko amen ke sini tak apur bang ke anggami pudi alang li sinang pasik sak dun bom lo he lah non do bom ke kala Athe laso hawar naga tumle nangke do paprang kali lapen lahaya dem ke karbia tum ke do adim side pusi longle hem phi pen ningche pon bokajan pen anantera karbiang long live Corona ke so pen kachingrai pon thekji aphan Karbiang Long Autonomous Council pen hithi iroya pharman ason kangker kapangdak ponahot radatum iroya pharman ke choji asang han kachonam chidong charkan Piniar nigang samalom pen Karbiang Long ta angton gari motor pen chenglok hithi kulat anta hithi iroya aja kiding inkir labji pu kapangdak pon alam radatum karjulong pen iroya pharman ajonarlo ke choji aphan radatum asangahan kachonamatum dipu powerhouse anat ke jor kelanatum pachitangone det anpin sidolo lapuson men kachonamatum ke ongbik apora hot ke jor kelanatum amethangale aphan barsai chu mc kai ateng pen anam papat chetsi theponlong Ancha takali hapu phak oke jor atumta ilin pharohini adim barsai chu mc ilin pharohini ra phokep ansi jorpon pusi ke ongdung ara atum chethanpon renti Bonta nonapor radatum corona ke soka pherepen chenglok ke jor ke lanatum aninghang aling asangahan anam kapaso red ke chokche lapen bajar committee lapen town committee atum tong hukum ki piloma mate aninghang aling tong pajor red pomaputa chethanpon renti Dipupan Roshan Hanse Karbiang Long Live Ningkaningko aprang rat kachileng atowar kavi alamo ningduk amekri kaberlang tang angbong pini kachingthur ahar chikewan MP Horan Singh bi aphan constituency arat kachoro Labangso towar konat a constituency arlo alonglo nangli chinima Mohor kene pen kapaklang labangso ik sebatowar konat adim alonglo kachipladam ikpo nangli muntima Bonta labangso towar laki lakha phorongkhang MSC constituency arlo Borthol subcenter pen burput doloni lengding bihenru sampura pen hongkram haihui ahabar along an kachithokdam PWD atowardo Kedamtang ningkaningko aprang labangso habar along towar ke misen ke longdun de penajok halaso porahot kapap hitektik lapuson abai kang alongsi laso habar arat donanglo Lapu irui pene phongke chuahithi Borthol pen pharkong chithi mate longcha phaihui ahithi along ingti manthu kachonam dunji aphan holik apraka towar kateroi dun pensi doloni bihenru lengding lapen sampura haihui ahawararat ongdung aningkan along pangthang dunanglo
Labangso hawara radapan kitang re halabangso Congress kachari ningkan krepo ahut me lang towar pen chenglok kenang sot kaprek ason ke patang re ajok arnisiar ni kathe angatur laso hawar along nang le jipu halaso porhut matha damamatsi un ipinalam Lapuson kang ting pen kathe angapor kachong hong bomalong pini laso hawar araratum reng dok reng ni pen hemret kaboche pon ang thek pini arni nang lelo Tangte labangso kang thurpen iksip atowar anparta towarari rialong menu jake sompen rongrop kapathe ang komara bidilo nang chinima. Bonta anot kaprekali donatum. Rongkhang MSC constituency pen ke haidun anparta non hejong district ke thom arat pen kapehai MP Horan Singh Be alangli arleng ki theke man pen kapap hi hup ahawar pinila pusanadim Guwahati city ason nang naklo. Lapuson rong rup kang thorpon ahar chi theklong si dolonia rong asorpen karbyang long life atheng no ning aklong alam the MP Horan Singh Be aphan kachoro pajerpon Karbyang long life pen ka homridam ahut inut ilitum ajer pen nang kapachini do na tengke Congress government ahuta towar da pen street light hai hoi laso hawar pen hangdun lo bonta halaso hot nang pipe Aprang Congress ahuta tum towar hai han pongro light hai han pongro nan Horan Singh Be ke hai pen tum ta towar jalo dak portor sub center pen kram an ke towar mister nang peta dong jok protonan nang towar dan mister Halaso porpen jongsi langdam lo puloti pini ik se patowar anchat kali adontina hema biri along kove abiri kapartu sengsang abolon theklong lo Karbyang long Autonomous Council along Congress kachari ahut kacho hangdon atowar long le det sita pini MP Horan Singh Be arling ki theke man pen mission atowar nilitum long lo labang solam doloni terona rong along inut ilitum angjer nang kapachini donalam Congress ahute lasa towar ta wan ke la sinon la MP Horan Singh Be aphansi la sa dewa ke ka pot churupar no Lapu tim Karbyang long pen dolonia hawar kapaching thor asonsi atokano rongrop ahawar along hai hui anta anso se kaching thor akeng kam kedeng pon thujia phanpura doloni teron arong asar the bronson teron pen Karbyang long life athengno along pen kachoning ri alam the paklang pon doloni teron rong ke non klar ponglo tiwai fisita kaprek inglong atok lapen ki atokano dolanga pot nilitum arong phanang kang hona son thot nanglitum tim Karbyang long lapen MP Horan Singh Be lapen atokan no karbia khai ko nama ke do kidu kila garatu phan nili tumarong son nang kang aphanang kang hona ason thot hula dakta nangli tum ali lapen ke street light lohui ta nangli tum kiron dam eji lapen ke Karbyang long ang kang hon kapat ang dangi phan nangli tum phan chuning ripatik News Desk Report Rongbong Terang Karbyang long life Hamren Pinya Abirta ke lapan sekang tonik lo dome thak me kardom